Hola amigos, hoy nuevamente nos estamos enfrascando en una aventura. Nos dirigimos a Paita, vamos a hacer un camping con unos amigos. Bueno, la ruta la organizaron ellos. Hoy estamos yendo en carro, normalmente hacemos rutas en moto, pero bueno, hoy vamos a ir en motos, en carro. Y bueno, veremos si nuevamente logramos pescar algo el día de hoy, ya que la vez pasada no pescamos nada. Así que ya les iremos contando toda nuestra aventura. Bueno, salimos de noche en grupo. La carretera estaba completamente oscura, pero gracias a la iluminación de los vehículos pudimos avanzar sin problemas, mientras disfrutábamos del recorrido y de la emoción de esta nueva aventura. Llegamos al peaje, que ya está cerca a Paita, donde el pago por vehículo ligero es de 8.79 soles y las motocicletas no pagan. Después de un rato, llegamos a Paita y desde allí tomamos el desvío hacia nuestro primer destino, la playa La Grama. Al llegar armamos el campamento frente al mar, encendimos una fogata, compartimos entre amigos y conversamos. Sobre todo reímos y disfrutamos del sonido de las olas durante toda la noche. Sin duda, fue un ambiente perfecto para desconectarnos de la rutina y disfrutar. Al día siguiente me desperté muy temprano, cuando todos aún seguían durmiendo. Vamos a ver el día de hoy si podemos pescar algo. A ver, para divertirse un rato por acá. Y explorando un poco más el lugar, buscando el sitio ideal para poder pescar, encontré un lugar magnífico, donde se apreciaba el agua color turquesa y un túnel, aparentemente formado por las mismas rocas y la erosión del agua. Y fue allí donde viví uno de los momentos más especiales de este viaje. Era la primera vez que lograba capturar peces con una caña de spinning. Fue magnífico. ¡Tramoyo! Para el ceviche de Yurito. ¡Eso! Después de la emoción vivida, decidimos regresar al campamento y compartir la emoción con mis amigos. Comenzamos a recoger todas nuestras cosas, pero antes de partir hacia nuestro siguiente destino, aproveché para sacar el dron y realizar unas tomas aéreas de la playa La Grama. Desde el aire se podía apreciar la tranquilidad del lugar, el color del mar y la belleza de esta playa prácticamente virgen. Sin duda, fue la mejor manera de despedirnos de ese increíble paisaje. Una vez terminadas las tomas, emprendimos el camino hacia nuestro siguiente destino, la islilla. Y bien gente, ahora nos vamos a tomar un rico desayuno. Vamos a buscar un lugar específico. Ahorita dicen que por ahí por la islilla podemos encontrar un buen desayuno, así que voy a hablar con la señora a ver si me prepara mi sudado con lo que acabo de pescar. Y bien amigos, ya disfrutamos un suculento desayuno. Por la emoción del momento me olvidé de grabar cuando la señora preparó mi sudado con mis pescaditos que saqué del mar. Ahora vamos a hacer un tour, vamos a hacer un avistamiento de ballenas. El tour dura 2 horas. Ya estaré conversando con el señor a ver qué alcance nos da y cuáles son las expectativas también sobre este tour. Nos vemos. Bueno, abordamos el bote y iniciamos nuestro recorrido por la isla Foca. Antes de zarpar, conversamos con el guía, quien nos comentó que el tour consistía en recorrer la isla y conocer su riqueza. También nos explicó que el avistamiento de ballenas no estaba incluido dentro del recorrido, aunque si con un poco de suerte podríamos encontrarnos con alguna durante el trayecto. Y vaya que la tuvimos. Apenas llegamos unos minutos navegando cuando a lo lejos comenzaron a aparecer varias ballenas jorobadas. Verlas emerger del agua y saltar frente a nosotros fue un espectáculo simplemente impresionante. Cada año, entre los meses de julio y octubre, esas majestuosas ballenas llegan a las aguas cálidas del norte del Perú después de recorrer miles de kilómetros desde la Antártida. Durante esta temporada vienen para reproducirse y dar a luz a sus crías, convirtiéndolas en esta zona uno de los mejores lugares del país para observar la libertad.
y sin lugar a duda fue uno de los momentos más emocionantes de todo el viaje. Continuando con nuestro recorrido, pudimos también apreciar el paisaje y la gran biodiversidad de la fauna marina que alberga. Durante el recorrido pudimos observar lobos marinos, también encontramos pelícanos, gaviotas, entre otras aves que viven en este refugio natural. También fue posible apreciar algunas embarcaciones pesqueras realizando sus labores y recordando la importancia que tiene el mar para esta zona. Bueno, después del recorrido nos tocó regresar a la playa. Y bueno amigos, eso fue todo el tour. En realidad que estuvo magnífico, conocimos varios lugares. Afortunadamente encontramos unas ballenas, pero no creo que se aprecien en la cámara porque estaban un poco alejadas. Y en realidad es algo que sí les recomiendo y es magnífico, la verdad, es magnífico, es algo que no se deben perder.